UAziza Mamlambo kutyholwa ukuba uswelekele ezandleni zikayise. Kuthiwa lemveku ikrwitshiwe yabethwa ngaphambi kokuba idlwengulwe. Iye yonzakala isibeleko namathumba aphumela ngaphandle. Uye waswelekela esibedlela ngenxa yobuzaza bomonzakalo. Usapho lwakhe kunye nemibutho engekho phantsi korhulumente bafuna umrhanelwa abulele entolongweni. Sithi umthetho mawudlale indima yawo. Makaphelele phayijele ngoba apha seyingozi. Bakumele bakwayena uyayiabandonisha kwento yebheyi athi akayifuni adanele into ayenzileyo. Thina into sifunayo into yokubana le case uma yenzeka apha kule nyanga umele into yokubana sithi sisiya kuMay June ibe seyigqityiwe. Urhulumente wephondo uthi ukuthi sakwe eziyobisi ezilokishini nasezilalini kubangela inkxalabo. Bafuna kuphunywe ingqina kuliwe ukusetyenziswa gwenxa kweziyobisi. Ukuba zi-drugs ngomsasazi sithi abantu abathengisa zona noko mabakhe bazijonge bazibhenge ukuba kumnandi naxa kunofuna umntana ona 2 years ebulawa yi-drug wena uyatyeba unemoto unemizi. Sifuna ukuthi kootata basephondweni leseMpuma Koloni banendima yokusondelelana nomntana oyikwekwe nalamadodana matsha ukuze apho kukho umuntu ongaphilanga khona apho kukho umuntu odinga uncedo baze kwinhlangano. Kwindaba ze SABC ndingifundiswa Mhlekude entsimbini esajonisi.